you, Andrew Pur, thank you. Dijango mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ, Dijango diw dɔŋ. Tabilio mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. Jal Kaay Biɛl mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Gɔk Nyaŋ mal ma di̱i̱t. No Change Peter mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Oh, kuäär di̱i̱t Gathi̱ Yaŋ. Mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma di̱i̱t lɔŋ Gathi̱ Yaŋ, kɔaŋ Gathi̱ Yaŋ. Mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma di̱i̱t kuäär, mal ma gɔaa. Lual Thɔr mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Cäŋ Kuɔth Lual Kɔŋ mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Man Thɔm, Man Thɔm, Nyatuac mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Nyatuac mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ kä Egypt. Man Thɔm mal ma gɔaa lɔŋ. Ruɔt, Ruɔt Jal. Ruɔt mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Go̱r Gaŋ Col mal ma di̱i̱t lɔŋ jɔak. Cu Diɛɛr Kɔŋ Muɔ̱ɔ̱n mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Gaŋ Gat, Gat, Gat Jɔak mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Gat Jiɛk, sorry. Ruɔt Jal mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Elizabeth Gɔk mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Elizabeth Gɔk mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Adam Tut mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ, kuäär mal ma gɔaa lɔŋ. Joseph, Joseph mal ma di̱i̱t. Joseph Gat Kɛl kɛ Luaak mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Rɛ̈th Lop mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Gat May Ga̱a̱y mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Ɛ Wuɔr Macar mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Gat Nyat Wulɛ Nyaŋ mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Galet Kuɔl mal ma di̱i̱t, Galet Kuɔl mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ ner yɛn diaal kä motivation and awareness, ɛŋɛn dɛ muɔru ni den tɔn dup kä motivation and awareness. Cɛ ner kɛ thiaŋ kä US, kɛ wäär ma di̱i̱t kä Africa, gua̱a̱ nan te nɛ kɔn diaal thi̱n. Kɛ wäär ma di̱i̱t gua̱a̱ tia̱a̱ thi̱n ɛ yɛn diaal. Cɛ lɛr kä mal ɛ yɛn diaal. Cɛ ner kä cɛ jɔ yɛn diaal ni ti kɔn in ti tiakä Christmas, bɛ jɛ happy Merry Christmas. Ram mi ci tekɛ Christmas bä, happy good day kɛ happy good holiday. Wat Ga̱a̱y mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa, bɛ jɛ happy good holiday. Ni ti kɔn in cia la Christian, bɛ jɛ ni happy good holiday. Ni ti kɔn te Christian, bɛ jɛ happy Merry Christmas. Wath ni kun diaal tia̱a̱ thi̱n, cɛ ner ŋän dɛ mɔrun den tɔn dup, cɛ dhɔl ner kɛ Libya. Kɛ kɛ Libya thilɛ Christmas tɛnɛ kɛn kɛ yin ni jɛ lapnɛ, cɛ ner kɛ Turkia, cɛ ner kɛ Libya, kɛ cɛ ner kɛ Tunis. Tha̱a̱ŋ nath kɛn guic kä mi cɔal African Cup of Nation, nɛy ti nyin ŋuan kä ŋuanɛ, dɔ̱ŋ cikɛ bi tekɛ lany walɛ mɛ kä Europe ŋuanɛ mɔ, dɔ̱ŋ ba guic nɛ African Cup of Nation ciɛ min te game kɛl te ŋarɛ. Nyakɔŋ Teny Duɔth mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ rɛ mi banɛ ba guic ni jɛ kɛn, Gatwec Both mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Ba guic ni kɛ kɛn kä African Cup, thaban bɛ thi gua̱a̱ mi guic kɛn ni video ni kɛn, but ba kä bɛ cɔp lɛr kɛn ni walɛ. News kɔn ben ŋa̱raar first, ko̱r nan in te kä Bentiu kɛ ɣöö cɛ jiö cäŋ dan nɛy ti kɔn in cɔal Dam Sɛriɛ, ba go̱r ɣöö bikɛ nyieny kä nɛy ti kɔn in ba sɛt kɛ Nuɔrä, ɛn ti kɔn in bi wä nyieny kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn in ca sɛt ɛ Ja̱a̱ŋ kä ɣöö ba duay mac ɛ Dam Sɛriɛ, kä bi Dam Sɛriɛ nyieny kɛ gaat Nuɔrä. So ŋa̱cnɛ jɛ wunɛ nɛ ɛn dam sɛriɛ mi wä buri nyieenyɛ kä kui̱ Bentiu bɛ yiëth kä gaat Nuɔrä, kä gaat Nuɔrä. Ɛ kɛn kɔn go̱r kɛ ja̱ŋ kä bɛ kui̱ŋ thiaŋ. Jɛn kul ma̱a̱riɛ kɛ dam sɛriɛ kɛ wunɛ nɛ ci Uganda cɛ thil, cɛ lat ɛ cieŋ ɛ dan, cɛ lat kɛ show dɔ long time ago, kɛ dɔŋ karɛ guɔrɛ jɛ gɔaa. Cɛ jiök kɛ ci Uganda cɛ wä ko̱r lo, bɛ dam sɛriɛ bɛ no̱o̱ŋ jɛn bi kul nyieny kɛ Nuɔrä. Bia guic cärɛ kɛ ruac mëë dan kä tha̱a̱ŋ kun guɛc jɛ kɛn dɔŋ dämi ci dee tuɔɔ ni ruac nɛ mɛn te di pany. Tɛkɛ mi yɔc rɔɔdɛ rɛy Bentiu. Tɛkɛ mi yɔc rɔɔdɛ rɛy Bentiu. Banɛ ni kulɛ ji̱ kä garɛ Bentiu ni walɛ ni wä ba kɛ run kɛ muɔlɛ kɛ kɛn this week banɛ news kɛ kulɛ ji̱. Ɛn wunɛ nɛ ɛn dam sɛriɛ cɛ wä rɛy Bentiu cɛ cop wuni thin kä wɛn ŋa̱ni nɔ kä rɛ cop rɛy Bentiu. So yɛn ji̱ Bentiu, bia rialikä bia ŋa̱c wä dam sɛriɛ jɛ ram mi ca nööŋ bɛ del Uganda. Ram bi yiëë kɔn kä Western Nuɔr, ɛ dam sɛriɛ, ɛ jɛn bi yiëë kɔn bɛ del Uganda. Ci Uganda cɛ wä ko̱r cɛ lo, ci dam sɛriɛ cɛ gua̱a̱ Uganda cɛ dil kä wä bɛ yiëë kɛ Nuɔrä. Ba kulɛ muc kɛ lɛn mi tɔt kä ba kulɛ kam Northern Upper Nile kui̱ mi kɛ li̱w ko bɛ jɛ tɛkɛ base thin, bɛ jɛ lap kula wä muc ku jum thin ko ba kulɛ muc kɛ base kä wä ba Nuɔrä ba kä nɔan kɛ jɛ. Ba jiök dam sɛriɛ ni kɔn pen kɛ ji̱ wä nɛ di nyieny kɛ jɛ lap di kuru kap kä South Sudan kä Nuɔrä. So nɔnɔ jathin, yɛn wä ti kɔn tekɛ Bentiu bia rialikä ko dam sɛriɛ bɛ yiëth kɛ yɛ. Mi cɛ yiëth yɛ walɛ bɛ yiëth yɛ run, mi cɛ yiëth yɛ run bɛ yiëth yɛ muɔlɛ. Mem kɛ positive bi ben ti dam sɛriɛ jɛ ni ca kueŋ guäth Uganda. Ci Uganda cɛ thil. Uganda cɛ lo̱k kɛ Uganda cɛ rɔ guic kɛ wä tɛ kathara ti ŋuan kä cɛ yio̱k kɛ cɛ kɛ jɛ kɛ gua̱diɛn. Nɔnɔ question ɛmɛ bɛ ku tekɛ kuar dhubat ti kɔn, dhubat gaat Bentiu ti kuar, ɛ kɛn kɔn ca kam lar ɛmɔ kä wun ni, ba lar ɛmɔ ba lar kɛn tekɛ dhubat ti ŋuan kä gaat Bentiu ti kɔn ca ka lar ca bi lar thuk duel kɛl, but ŋäc kɔn kɔn diaal, ɛn dhubat na kɔn. Jɛn kual lan wä kä show di muɔrɛ lan wun ni, min bec kä jaŋ wä la naŋɛ waŋ kɛl, Nuɔrä bɛ naŋ ko̱r bɛ moc kɛ guɔr bɛ kulɛ jiök wä li̱w ni ko̱r kä wä na ciɛ muɔrä bɛ waŋ kɛl jäŋä bɛ nöŋ bɛ jakä wä dhir. That's our problem. Cɛ lar wä run kɛ dɔŋ kɛ yɛ liŋ ji̱ ram mɔ kɛ kɛ dɔŋ kɛ yɛ jɛ. But cɛ lar wä run wä nɛ nɛ mi wä run walɛ cɛ na jiök nɛ nɛ, waŋ kɛl, Nuɔrä la kuŋ jɛ ko̱r kɛnɛ ciök kɛl Nuɔrä kɛ tir kɛl mi ba kuŋ nhiam kamɛ liat. Ba waŋ kɛl jäŋä kɛ ciök kɛl jäŋä tir kɛl jäŋä ba kuŋ go̱o̱k kuan bi kulɛ mi̱th. And this is where we are. Kä manɛ jɛ. Waŋ kɛl bɛ kɔn bɛ rier bɛ kɔn yɔw wänä kɔn ko̱r bɛ kɔn duɔc ko̱r bɛ ŋɔaŋ bi ŋɔa diaal bikɛ jiɛ. So kua jiön nɛ kä tha̱a̱ŋ mɛ ciɛ nɛnɛ bɛ wä nɛn kä kɛn diaal. Bɛ wä waŋ dee kɛl mɛ lieny nyin da̱rɛ. So nɔnɔ ta̱nɛ thin nɔnɔ kä jɛ lakin waŋ kɛl jäŋ la päl rɔ piny. Go̱o̱n gua kuan. Kɛl Nuɔrä jɛn go̱o̱n gua ko̱r. Bi waŋ kɛl Nuɔrä go̱o̱r ni ko̱r, bi waŋ kɛl jäŋ go̱o̱r ni gua mi̱eth. So jɛ nan ta̱nɛ thin nɔnɔ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham, cɛ slow kä tɔt, tɛkɛ mi ciɛ jakɔ bɛ la slow. Muɔ̱cɛ ŋä kɛ tham, yɛn gaat Nuɔrä diaal kɔn ni guɔcɛ ŋä, muɔ̱cɛ ŋä kɛ tham. Message in di̱t in bɛ ŋä raar alɔŋ, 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 message mɛ bɛ wä kä garɛ Jikäny, kä Jikäny Nuɔr, Jikäny Nuɔr kɛɛliw. Tɛmɛnɛ kä Gaajiok, kä Gaaguaŋ, kä Gaajaa. Those three client ti kɔn te kä Eastern Nuer, message mɛ bɛ wä kä yɛ. Kuɛ share yɛn Jikäny kam ni kun kɔ message mɛ bɛ wä kä yɛ. Kä ciɛ bi lar ŋän. Ciɛ ŋaram nan biɛ bɛ kuɛn ŋän. Biɛ bɛ kuɛn wurin cɔal a Pal Gatkuɔth Dɛɛŋ. Pal Gatkuɔth Dɛɛŋ. Jɛn tɛkɛ message mɛ bɛ kam yɛ yɛn Jikäny. Specific ni bɛ ŋä raara, ba raar kɛ yɛ. Kɔ cɛ ŋä jiön nɛ tɛkɛ message mɛ go̱o̱r bɛ lar Jikäny. Nɛ message bä kä rɛ kuën ŋä lakin kɛ ɣöö show. Tanɛ kä motivation awareness ɛmɛ la muc ni kɔn aware kɔn diaal kɔn gaat Nuɔrä. Ciɛ duŋ ram kɛl. Nɛ ŋän ca jɛ ɣöön. Ci ŋän ɛ ŋä ram ɛ tuucɛ but ca jɛ ɣöön, ɣöön ɛ gaat Nuɔrä. Ɛ ji̱n gaat Nuɔrä mɛ ku participate ɔ. Ɛ ji̱n ram mi nan ɛ show du ko duŋ thilɛ ji̱n ca show ca jɛ dee lɛp kɛ thok Nuɔrä. Thok Nuɔrä lar jɛ ko thok du ji̱n. Kɛ biɛ ku liŋ gɔaa biɛ liŋ lɔcdu. Ma mi cakɔ dui̱r bä bikɛ jiön ni cia dui̱r. Kä ma mi wä gɔaa bikɛ jiö wɛ gɔaa. Show gɔaa ni wä bia ruac kɛ thukdun yɛn a bia liŋ lɔcdun. Ɛŋu mi lap riɛk. Pal Gatkuɔth Dɛɛŋ cɛ rɔɔdɛ rialikä within 6 minute kɛ 10 minute, bɛ te kɔn kɛɛl ɛn Pal Gatkuɔth Dɛɛŋ. Jɛn kua kɔn la nɛ news, kɛ ti kɔn wä dhɔran. Ko̱r nan wä rɛy lɔkä. Ko̱r nan wä rɛy lɔkä. Kä Lɔw cɛ mi ca lar ɛ cuɔr nin, cikɛ luk cɛ ruac kɛ yɛ bä. Pal is adding. Pal, kuɛ ja, mal mi lɔŋ. Gatkuɔth. Malɛ. Cɛ ikun rɛy walɛ wu. For the first time. Cɛ ku nuɔrɛ long time. Cɛ ku nuɔrɛ wan a. For the first time, ɛn ɛmɛ bä mi luni nɛ kɔn gat ɛn gat Kiir mi gɔaa. Jɛn ɔ, thank you, thank you, thank you. Jɛn, ɛn gat Kiir mi gɔaa. Jɛn. Cɛ rɛ mi cɛ lar yɛ gar gar Kuɔth cɛ ben tɛkɛ masi ki yɛ ji̱ käny diaal ciarɛ jɛ. Ko masi yɛn gat Kiir la guani wä bia liŋ. Kä liɛŋdɛ ji̱n tɛkɛ misunderstanding liɛŋ kä yɛn kä kɔn nuɔrɛ. Sometime la liŋ dɛ muɔr mi ruac kɛ ji̱. Bi ŋa̱c ni wä dɔŋ a muɔc ni ŋa target kɛ muɔc ni thuk duel a target kɛ muɔc target thira muɔc kɛ target lar kɛ ni thuɔk kä banɛ cieŋ a di kä banɛ gɔw di. Ɛ masi mi wi̱i̱ liŋ ni walɛ mi wi̱i̱ ciɛ mi wee kä ji̱ käny specific ɛ. Mi wi̱i̱ gat Bintiɛw wä bɛ raar bä wä ŋä bɛ jiɔ dɛŋ ŋän gat Bintiɛw wä tɛm mi dee lar ji̱ Bintiɛw. Bɛ welcome cɛ rɛ kɛ mɛ cɛ rɛ mɛ cɛ pal cɛ welcome kä show ɛ. Bɛ masi bɛ bɛ lar gat Bintiɛw bɛ ruac kɛ bɛ kä ji̱ in gat Bintiɛw. Ɛn kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan kä ma ram mi lär masi gat Pangak. Bɛ ŋä jiɔŋ ɛn takɛ masi mi lar gat Pangak specific. Bɛ ben bɛ ruac kɛ gat manä kɛ gat Pangak. Kä ma masi mi latdɛ kɛ kui̱ lɔkä bɛ ŋä jiɔ takɛ masi mi dee bɛ la lɔw. Bɛ ben bɛ lɛpɛ mi ti video bɛ ruac kɛ lɔw ba wä liŋ ma piny ba masi ba kɛɛr. The same thing. Pal ruacɛ kɛ yɛn ji̱ käny mi ci pal bɛ raar mɛ ji̱n ji̱ käny diɛn bä mi wi̱i̱ bɛ raar kɛ ɣöö ɛ ŋän wur ji̱ käny bä tɛ mi go̱o̱r dee la̱r ji̱ käny bä ba ji̱ welcome thilɛ ram kɛl mɛ liɛny ni jɛ. Ŋän show mɛ show dan kɔn diaal ɛn raan mi go̱o̱r bi message dɛ bɛ no̱ŋ nɛ kɔn piny bi ben kä motivation awareness bi ɛ bɛ lɛt. Gar kui̱ ruac jathin. Wurin cua ɛ man wärä diaal wurin cua lɛ. Galuk jathin, Nyandɔw jathin, Thar Yali jathin. Ken dial dial kɛ message na kɔn. Ɛ ran cikɛ la gɔl. Ɛn thing a jealous kɛ ran. Ɛ ram mi ciɛ rɔ mi ciɛ rɔ jiɛk kɛ kɔn kä message na kɔn bɛ duɔl lar kä social media. I'm happy. Amani nyɛrɛ warriors na. Amani nyɛrɛ ti tekɛ Canada. Ma nyɛrɛ ti kɔn tekɛ Australia. Ɛn ram mi tekɛ show. I'm happy. Amani Gaibul. Gaibul jathin ram mi tekɛ show mi go̱o̱r mi tekɛ mi latdɛ. You highly welcome. Banɛ show ni kɔn banɛ kɛ run kɛ luth kä ba ra luth kɔn kam ni kɔn kɔn diaal. Ji̱ ram mi cu jɛ naŋ ni nɛ pal mi la bɛ kä ŋämɛ. Ɛ dɔŋ ni nɛ ɛ pal. Ɛ mi ciör pal ciör bɛy mi kar nɛn ni wä yɛn nuɔr cia guurä jɛ. Kɛ ɣöö mi thil pal ca ni ciɛ tan dee joc. Ciɛ thil a joc ni jɛ pal. Cäŋ ni pal gat kuɔth ni pal miɛ bɛ ni ɔ jɛ ni bɛ lat ɔ. Bɛ tɛk ciɛ tan mi go̱o̱r ni bä joc. Kɛ pal a juic rɛ ciɛ tan pany kä canɛ ku ben kä yit bi na pal dee pany kɛ ɣöö kuoth. A jɛn pal gat kuɔth rian bi na wulɛ pal kɛ ɣöö kuoth i̱ woc ciɛ tan. Pal gat kuɔth, you highly welcome. Walɛ mɛ ŋäni pal kɛ kui̱ci käc because lar kɔ bok lar kui̱ci käc. You highly welcome pal gat kuɔth. Gɔaa. Mɛn na mɛn ci lɔc tɛth. Ca ciöt lar Gattuaŋ. Bärɛ nyɔk ɛ lär ɛn cualɛ Pal Kuoth Dɛŋ. Dee lɛ guak. Ɛn wut Gaaguaŋ. Yɛn nɛ gɔ diaal bä kɔn ner kɛ mi cuali Merry Christmas. Ɛn täämɛ mɛ ruac kɔnɛ cäŋ ɛmɛ thilɛ Christmas ɛn mi lat kɛ Gambɛl. Kiɛ kɛ Eastern Nuer, kɔnɛ lal Eastern Nuer bät kubra. Thilɛ Christmas lat kɛ thi̱n ko̱di. Ni̱n ɛ Kuoth ɛ ka sɛt ɔ. Ruɔ̱n ɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ lɛ guut la ruɔ̱n mi ca Christmas ca lɛ rikä. Ɣän kɛ ɣöö nɛn, ɣän wut mi lɛ muaŋ ɛ nhɔk. Cɛn ɛ go̱r ɣöö bi wut ɛ bɛ agenda dɛ bɛ bath kɛ muaŋ. Ruac in go̱o̱rɛ latdɛ mɛn bɛ ɣä rɛc kɛ thaak ɛmɛ. Ɛ mi luni kɔn gat Kiir kärɔ̱. Bɛ ciöt kɔn bä kɛ cɔl. Yɛn gaat ni kui̱ni la Mathiaŋ Kiir. Gaat ni bo̱o̱rä la Kun Kiir. Gaat Duany Nyaŋ ɛn Majiök. Ɛn ɛmɛ lot ɛn kɔn cɛ kɔn lot. Duŋ Gambɛl, duŋ Gambɛl lot ni kɔn. Kɔn mëëdan mëë ca kɔn nööŋ ala jɔɔl. Canɛ rom kɛ buɔ̱ny. Eastern Nuäär ɛmɔ canɛ liberate. East kä East, West, North mɛ South. Thilɛ gua̱a̱th kɛn cuadan kɛn tur thi̱n. Kä ji̱ Nuäär cɛ ben tëk thi̱n. Kä ca kumɛ South Sudan ca ben go̱r thi̱n. Ɛn täämɛ mi tëëkɛ ram mi jiɛɛr ɔ mi lar ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn i̱ bɛ kɔn woc ɛn gua̱a̱th mɔ. Ciɛ mɛ dee ba̱rɛ. Diɛw jɛ ka̱a̱c. Ala threat. Threat mi la̱t kɛ raan lä jal loc raan. Kɔn ci kɔn bia ja̱a̱k nath. Kä mëëdan mëë jiɛn lat jɔr ɛ Bentiu. Ɛ bɛ dhɔr ma bɛ ben, ba bi nyuɔr ɛ walɛ bɛ ben ɛ dhɔran. Ɣän ɛ lo̱k yakä. Ɣöö ba yak ɛ dämuɔɔr kiɛ ram mi ca yɛ dap kɛ ri̱ŋ kɛɛl. I̱ bi kul wi̱i̱ a ja̱ŋ, bi kul wi̱i̱ a kuanydɛ. Täämɛ kɛ kɔn diɛɛl kɛ Eastern Nuäär. Bɛ raan in ɛ cuŋä. Cärɛ kɛ bɛr mɛr kɛmɛ. Mɛn ba thi̱n jɛn ɛ mi thia̱k thia̱k. Kɔn gat ki̱i̱t cɛ mɛn yɛ kɔn kuën man kɔn kɛ diɔ̱k. Jɛ nyɛ kui̱kä man ma thia̱a̱ŋ nyɛ bo̱rä man kɔn kɛ duaat. Kɛn kɔn nɛy rɛy wec bi Nuäär diaal bikɛ bi nyuur ce̱tkɛ dan walɛ. Mi threat cɛ ben a banɛ loc. Threat la ja move. Mi a human bi threat. Any man made problem go ni man made solution. Ta̱a̱ ci ŋɔak ci kula ti ci rɔ̱diɛn gɔ̱a̱c ci rɔ̱ reverse. Run dee kɔn tëë dap kɔn 1960 something bä 1980s. Gaa-jaak kɛnɛ la guiy ti kɛnɛ ko̱r. Da̱ŋ Gaa-jaak yɛ thol ko̱r. Täämɛ mɛ tekä Gambɛl ɛmɛ go̱rɛ luc ba loc. Yɛn Gaa-guɔ̱ŋ thuk duëlikun da̱ŋ rɛw. Kɛ gaat Mathiaŋ. Go̱o̱rɛ yɛ ɣöö nɛmɛ gaat dämaar kä gaat gua̱a̱r nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ loc. Kɛ ɣöö mi tin lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ ɛn guic kɔn ŋɛn. Ca Palestine gua̱a̱r naan gua̱a̱r tɔr ca gak thi̱n. Consequence kɛ guic kɔn kɛ. Ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ tɛɛ Gambɛl ɛmɛ kua direct ni kä J1 kä Juba. Ɛ täämɛ ci riɛk kula ɣöö yɛn Gaa-jaak cɛ thil tuŋ. Ko̱mi tɛɛr kɔn ko̱r lɛ yɛn ɣɔm ni nɛy kɔn gaat duany. Banɛ ko̱r ɛmɔ kap bia ɣɔam ni nɛy. Ko̱r Pagak kä Rɛw. Ko̱r ɛ wal mɛy ɛ wä nɛ däk jiör. Thilɛ yɛ tuŋ. Kä kuäär Gambɛl mi ci na bi wä nɛ ɣöö kuany ni kuäär Ɛ yɛn i̱ ci yɛn la guäl nɛy. Ruac ɛmɛ lat i̱ yɛ pa specifically kiɛ particularly ɛ ruac mi luni nɛy kɔn gat Kiir. Ɛ mi tëë gat Kiir mi ɣöö guiy ɣöö nɛnɛ palɛ Kuoth ɛ aŋä cɛ ruac mi jiääk mi cɛ lat. Kurɛ prepare kɛ ɣöö biɛ luɔcä. Yɛn Gaa-jaak ciɛ thil duŋ kä cia thil ko̱r. Kɛ ɣöö duŋ mi ɛ ta̱a̱dun ɛ wal. Ci threat duer ɛmɛ cɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal cä kɛ dee jek. A täämɛ nɛmɛ ɛ mi cuali immediate something, ɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba luc kɛ pɛth. Ba luc kɛ pɛth. Ga̱r kual mi nɛnɛ duŋ mi ciɛ ɣöö nɛnɛ dhɔl kɔ te ci ben a wä thɔɔk pan ŋäcɛ. Mi ko̱r i̱ tuɔɔk thiaŋ ga̱r. Ga̱r ca Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ dee thuk. Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ biɛl, biɛl ɛ kɛl wuni. Thilɛ biɛl rɛw. Biɛl Nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛl kä ruaadɛ. Kɔn go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mɛn dee kɔn lat di ŋu kä mi canɛ duɔ̱ɔ̱r mat cua duɔ̱ɔ̱r wee däk gar Gaa-jaak. Ɛn täämɛ mi mat kɔn ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ nyuur. Ba rɔ ɣöö riek bɛr ɛmɔ banɛ liberate. Mi ca yɛ la̱th kä East Bank kä ca nɛ la̱th West Bank. Dee wi̱i̱ yiëth tunda tundun ca yiëth. Gaa-jaak ci Gaa-jaak dee wal. Kä yɛn mi ci yɛn Gaa-jaak dee wal ɛ. Kuäär Gambɛl kä mɛ nɛy kɔn Gaa-duany. Bia jɛ kulɛ nɛn bɛ. Bia jɛ kulɛ nɛn bɛ. Ɛ jɛn ɣän yɛn thuk duëli Gaa-jaak da̱ŋ rɛw kɛ kɔn Gaa-duany. Yɔm wa kɔn bi cuŋ kɔn tut. Bi kɔn wun da̱ŋ ŋuan. Ɛ jɛ kun ɛ Mathiaŋ Kiir kɛ kun Kiir kɛ Majiök Kiir kɛ Nyaŋ Kiir. Kɛn ko̱r ɛmɛ mɛ ci ben ɛmɛ mɛ ku kɔn thurɛ wanɛ mɛ. Banɛ puɔth mi cuali banɛ puɔth banɛ puɔth. Puɔth Kiir mi cuali kɛ puɔth Kiir kä ŋuan. Ciɛ Nuɔr kä ŋuan mi. Nuɔr kä ŋuan mi, Nuɔr kä ŋuan. Kiir kä ŋuan banɛ puɔm banɛ deploy. Banɛ wä deploy ni kä Boŋa, ni kä Boŋa. A bä ka a buɔl. Kä kɔn bä bi kɔn a buɔl banɛ liberate. Kä ala bar thilɛ cɔth cɔth jɛ wä nɛnɛ mi nhɔk malä. Thok dɛ bɛ biɛt. Thilɛ thurɛt bɛ kam kɔn. Mi nhɔk jɛ banɛ cieŋ kɛɛl kɛ jɛ thilɛ kɔn riɛk kɛ jɛ. Mi wä thok dɛ kam nhial lani kɛn tɔ̱ banɛ kɛ liberate kɛn diaal banɛ kɛ kat. Ruac mɛ ciɛ kalam far. Ɣän ma lat yɛ ruac ɛmɛ. Ciɛ mi la lat kɛ wä nɛnɛ ba liŋ piny mi la wa tik mi ba liŋ piny. Ɛ thɔŋ ɛ mi ko̱r kɛ wä ba lat kɛ pɛth. Ko̱r bärɛ mɛ ɛmɛ tekɛ Gambɛl mi cɛ Nuɔr diaal cɛ go̱r. Banɛ go̱r bɛɛk ɛ bä kɛ third party. Go̱r ni kɔn gat Kiir. Kä ko̱r mɛ wä bɛ dueer. Ko̱r kɔn tämɛ kɛn dhaman mɛ kɛ critical time mɛ mɛ ri kɔn thinɛ mɛn dueer kɛ tunun yɛn Gaa-jaak. Kɛ cäŋ ni mɛ yieen na kɛ kui̱ thok dap ki mi ni kɛ 2013 yɛn thilɛ yɛ tuŋ. Thilɛ yɛ tuŋ. Kɔn Gaa-duany ala Nathir kɛn Wulaŋ. Cikɛ ma ci nɛy ma kal käp three time. Yɛn ɛ wi̱nith. Ɔ mi ci lɛ ben ko̱r mɛ mi te wanɛ ma. Kɔn go̱o̱r nɛy wä nɛnɛ bi nɛy yɛ nɛn. Kɔn ta̱a̱ ni dhɔl kɔ tëë ci ben dhɔl ëë bɛ wan thua cikɛ rɔ bi ri̱t. Kɛ kui̱ kä ɣöö ji̱n mi ko̱r kap kui̱ rööl. Ji̱n di wä nyuur wi̱nith, di tɔ̱ wi̱nith, di kuän jɛ wi̱nith. Di kɛ wä jäkä dämuɔɔr inaan ku in te thok duɔ̱p ɛmɔ. Thɔl yɛn tuŋ kuan kɛ lätni ci na luäŋ nyuuri. Kä thɔl yɛn tuŋ ko̱r. Ciɛ rɛŋ ri tɔ̱ di ben a wanɛ mɔ. Ɣöö rɛ̈ɛ̈ŋ nɛ ran kɔn diaal. Mi lar ɣöö nɛ rɛ̈ɛ̈ŋ nɛ ran kɔn diaal jɛn ɛ. Kɔn gɔaa ɣöö nɛnɛ kɔn gaat Kiir banɛ ma ran banɛ ŋa̱th. Rɛ̈ɛ̈ŋ a däman nyɛ kui̱ni. Mɛ gum a thiaŋ lɛ dieth. Mi ji̱n wi̱i̱ wä ben tiw kɔn cien duany kɛ Mathiaŋ kɛ rɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛ kɛn cual kɛ tɔ̱ cie man Kiir. Ɛ ɣän i̱ yɛn cän ɛ lan i̱ ŋɔak kɛ lëëp kɔn ba. Täm ti yɛn wi̱i̱ kɔam yɛn Gaa-jaak kɛ gua̱a̱mɛ dee na ruac thi̱n kä dee thok dee lath thi̱n. Kä thil yɛ power piny wanɛ mi. Gaar ruac mɔ gaar Gaa-jaak gaar jiäk. Ɣän dee mat kɛ ruac ëë ca lat. Ɛ ram mi cä liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn. Mi thilɛ kɔn ni thil bi kin mɛn ji̱ na yɛ South Sudan kä ciɛ ri ji̱ man kɔrɛ. Ni ko̱r in ram mi nyiey kɔn dämɔ ɛ Gambɛl ciɛ Salva Kiir. Ɣän i̱ jɛn mɔ ɣän ciɛn go̱r ɣöö nɛnɛ bä räth ɛlɔ̱ŋ go̱r ni ɣöö ka̱m ni yɛ dee rakiɛn duŋ ko̱r i̱ ci tuɔɔk. Ko̱r ɛmɛ bär ci kärɛ rialikä ɣöö nɛnɛ ko̱r ci bi thuk. Tämɛ cakɛ damu kɛ kuän, cakɛ damu kɛ yio̱w, cakɛ damu kɛ everything. Bi kɛn ɛ bä bi kɔn mi nak piny. Luɔt ɣöö nɛnɛ jɛn. Ani ɛn ɛ jɛn naan in go̱o̱ri yɛ kɛ jɛ. Jɛn kɔn gat Kiir ban mi puɔth mi cɔt kɛ puɔr. Puɔr kɛ, kiɛ kɛ puɔr. Kɛ puɔr ɛmɔ kɛ thuk dueli kɔn kiɛ kɛ tut Kiir da̱ŋ ŋuan. Ɛ nyaŋ Kiir thi̱n kɛ mɔ däman ma jiök Kiir kɛ kun Kiir kɛ ma thiäŋ Kiir. Puɔth ɛmɛ ɛ jɛn puɔth ɛmɔ bi yiëth na kä Eastern Nuäär kui̱c ɛmɛ kui̱c buny. Banɛ deploy everywhere. Kä banɛ support min ma fic. Kɔ kɔn ŋuɔ̱n ji̱ keny mi kua kɔn jiɔ Eastern Nuäär banɛ wä wi̱nithɛ ɛŋa ŋäc wi̱c cieŋ gua̱n ɛ ben ti wä. Ɛn jɛ ruac naan diɛlɛ buɔ̱ny lual ɛmɛ ca kɔn bi kuɔth ɛ kɔ buɔ̱ny ciɛ dɔ̱a̱r. Buɔ̱ny bɛ mi lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kɛnɛ kä jiök kɔ warda. Ɛ kɛnɛ kä lar ɛ warda. Ɛ wä kä Makuei warda. Ɛ wä kä Wanthɔa. Ɛ wä kä Tiɛɛr Gol. Buɔ̱ny bɛ lar ɛ ɣöö lɛni tɔ̱ cä kɛ tɛm dɔɔ. Ɛ cikɛ mun Ethiopia. Buɔ̱ny bɛ lar. Diɛw jɛ ci buɔ̱ny bi lar. Kä yɛn ɛ la kuany kɛ tɔ̱ la kua̱r. Ba i̱ kuany la kuäär. Ci mi naan in näk rul ti bi lat. Ku la ram mi ti di. Ɛn ci lɔr i̱ tɛɛth kɛ wut mi yual i̱ Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl. Kɛ ɣöö Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl cɛ mi näk na kä Gambɛl cɛ lat. Mëëdan ci thäk kuec pel ɣöö bɛ lat. Ta̱a̱ ji̱ Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl cɛ bi lat. Ram mi dɔ̱ŋ mi dee question. Ɛ gari wal i̱ Tɔm ɛ Thut Puk. Tɔm ɛ Thut Puk ɛ wut Tiɛɛr Gol. Kä ɛ deputy defense minister kä Ethiopia. Kɔn da̱ŋ thok ti bi dee liŋ. Ji̱ Gambɛl mi nyieny kɛ näk kärɔ̱ kärɔ̱. Mi kuëë naŋ kä level tuŋ Ethiopia ma cä rɔ gaat ku da̱r rɔ ri nyieny. Ɣän in tämɛ ni mɛ mɛ ruac thi̱n ɛ dhɔrä. Ta̱a̱ gatdä ni Nathir kɛ gatdä ni Gɔ̱k. Mi nyieny kɛ kä ta̱a̱ duël ɛ wäni ma dee kɛ rɛy dee gua̱n duer dee ka̱m duerɛ. Dee ram rɛy cuɔ̱ɔ̱ŋ dee ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋni. Mi ci gua̱n duer kɛ ɣöö wä nɛnɛ. I̱ ŋutdɛ i̱ bɛl ɛ duerɛ. Ma dee nɛ mat rɛ ŋuan cuŋä. Ga̱r ni mɔ jɛn ta̱a̱ la ruac wi̱c ga̱r cie mari. Ɣän ruacdä nɛmɛ lat i̱ jɛ very specifically kɛ kɛ kɔn ji̱ käc Nuäär. Kä ala math i̱ mi di̱i̱t mi lɛ ko̱r bi ni yär a cäŋ ba Nuääri yak. Kä ti ja̱a̱p ta Ethiopia duɔ̱r tɛ Gajak. Ɣöö ci yɛn Gajak kiɛ thil tuŋ. Min ɛ kä anything mi la̱t kɛ thil yɛ tuŋ. Mi cia thil tuŋ a gueny inɛ kɔn gaat bɛc. Kuäär Gambɛl kamɛ nɛ. Bi yɛr dhɔl kɛ biaŋ lɛ liŋ thaar. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ ti cä la̱t yɛ ti kɛ evidence. Ti ca ri dispute. Ko̱r Pagak. Ni kɛ rɛw. Lɛ nɛ jiɛn bakɛ lɛn rɛt bi nɛ. Ɛ interest kun ɛ defend ɛ interest bita wen ya jama. Kä mɛni ko̱r mɛn tämɛ duŋ mi ciek kɔn pan. Ni ɛn bo̱o̱r diaal tämɛ mi ji̱n wi̱i̱ ka assess. Ri̱w bo̱o̱r ni kakä nɛy. Tha̱a̱ŋ yɛn cakɛ bi la̱t yɛ. Ɛn ɛ jɛ ruac nan go̱o̱r ɣöö dee la̱t yɛ. Kä min jak yɛn ka duany. Kɔn ɛ guäcnɛ bär. Ki̱i̱r mëëdan mëë bɛ bi li̱w, bɛ bi li̱w nhiam duany. Is the reason why ŋuɔ̱t diaal ɛn tämɛ tikɛ tet kɛɛdan, tikɛ nhiamdan. Cuanɛ guic kɛ luaak. Wi̱c cuali lɛn ki̱i̱r mɛ banɛ defend min ma thic. Bi kɔn defend kɛ ruac kɛ ko̱r kɛ yio̱w. Kɛn mi la lat kɛ naath. Kä mi ka wali thil mi bɛl, thil mi bɛl kɔak wä rɛ kɔn. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th naan dee ruac dee pek thi̱n gat ki̱i̱r. Ɛn yɛn ka jak ki̱i̱r. Kɛ run lɛ yɛn ɛ nhɔk ni ɣöö mi ku yɛn lɛ nyieny kärɔ̱. Kɛ ɣöö ta̱a̱ duŋ mi nyieny ni cieŋ waw. Kɛnɛ cieŋ caany tämɛ dee kɛn mec diaal dee kɛn bɛ̈ŋ ni kɛn diaal dee kɛn kɛ ka̱m raar. Kä mi lɛ yɛn ni thiɛŋ kärɔɔdiɛn dee kɛn kuakiɛn diaal yuɛc raar. Mi cɛ la cieŋ ja̱a̱n kɛnɛ cieŋ waw ŋot ɛ bä. Garɛ, garɛ, garɛ dee yɛn mun ya thɛr kɛ pua̱nykun gar kä mi ben gua̱n tɛɛr. Yɛn gua̱n tɛɛr jakä jakä wä nɛnɛ bi gua̱n tɛɛr bɛ yal cäŋdan gar. Gar dämaar gar ki̱i̱r. Wä ni ruec kɛnɛ ko̱r ala ruec kɛnɛ kuän kɛ lia̱a̱ jɛn kɛ kɛɛl. Ko thɛr ram mi bi jany, thɛr ram bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci bi li̱w. Kä thɛr ram mi ruec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci bi li̱w. Kuay kɔn bikɛ lɔ wi̱nith. Ɛ ɣän i̱ dee gɔ̱a̱n wä nɛnɛ lɛn lat jɔɔr i̱ cɛ kɔn nuŋ thi̱n. Mi tiɛk ram go̱r ɣöö bɛ pɛc kɛ buɔ̱m te jɛ mɔ. Liɛw nɛ kɛ jɛ. Naŋ ni rɔ kɛ jɛ go̱ cɛ kɔn thuk kɛ ɣöö jɛn bä ɛ human bä la li̱w. Ɛn jɛ ruac naan dee lat. La ni ruac mi ko̱k ko̱k. Ko̱r ɛmɛ mi ci benɛ. Yɛn Gaa-jaak nyuɔ̱ɔ̱nɛ, nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛmɛ kɔn ɛ wä nyɔk ɛ to̱c run ɛ ba kap. Gat ɛ ci duɔl ɛ nyɔk kui̱dun gat. Kä ala gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛmɛ mɛ jälɛ mɛ kuk ciɛ na la gaŋɛ. Mi cikɛ ben ro̱l Gaa-jaak. Gat cäŋ ni wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wi̱nith. Gat ci yɛn aŋä yɛn ciɛ ma̱a̱n da. Ɛn ɛ gɔaa wä nɛnɛ kɔn mi canɛ go̱r wä nɛnɛ ko̱r bär mɛ banɛ loc. Gaat kɔn kɛ ruɛdi kɛ bikɛ la nan bi kɛn defend. Lɛt kɔn ti man lat tin go̱r kɔn. Ɣöö kuän ba kuän bɛ thieekɛ bi kuän te kudiɛn. Ɛ jɛn. Bikɛ tek mi cam kɛnɛ ci raan bi lɛ bi loc jɔk ɛ jiɛnɛ. Ti kɛ wee thilɛ mi cam. Kiɛ jɛn. La̱a̱th wa̱a̱ jɛn ɛ. Gua̱n tɛ̈r lɛ kɔn ben, ji̱n. In gua̱n tɛ̈r dee yɛ identify di. Ram mi ciɛ lar ci dee math kɛ pi̱w, pi̱w, pi̱w. Bä ram ciakɛ nɛn jɔp kɛn mathurä. Ciakɛ nɛn jɔp kɛn mathurä duaar kä gɛɛ kɛn karabä. Aŋa dee tëk ɣɔn ci mäth kɛ pi̱w ɛ. Kä a yiaani kɔn, a yiaani kɔn tin ti duel wal tin dee rɛt. Kä nɛy ti kɔn bɛy rukkiɛn tin kɔn la pi̱w ruknikiɛn la ka gɛrkɛ. Mi ca karabä gäk kɛ thil system dee a lät di. Bär cikɛ karabä mi wä kɛ nuäth dhun di kɛn ŋok. Cikɛ pi̱w tin dee math. Refugee tin kɔn ca hosted Ethiopia kɛ kɛ nuäri bä. Ci kɛn ŋok. Ɛn nɔmɔ a ko̱r Libya ŋu kä ti nɔmɔ cuali mi cuali declaration of war. Raan mi cɛ lar dhɔr nɛmɛ thilɛ pi̱w duɔ̱p mɔ math ɛn pal kɛ Kuɔth kɔn gaatkɛ. Ram mɔ cɛ war cɛ declare against me. Kä ram mi jɛ nɛnɛ i̱ ci dhɔr cɛ dee tekɛ mac karabä kɛ. Ciɛ mɛ ɛn wut rɛɛkɛ ram mɔ cɛ war cɛ declare, cɛ declare against me. A cäŋ ni ɛ puɔ̱ny gua̱a̱r gat Kuɔth ɛ. Dee jiɔkni jɛ kä kui̱dä nɛmɛ mi te mɛ kɛ ɣöö ji̱n da̱a̱p ɛmɔ näkɛ. A thil ram lɛl te thi̱n näkɛ kɛ ɣöö da̱a̱p kɛ ji̱n. Mi thilɛ rac mi dee gɔny yɛ. Wuni yɛn ɛn jɛ ruac naan dee la̱r yɛ. Wanɛ kä wänɛ nɛ thiec ɛmɛ mɛ ca la̱r ɛ Gambɛl. Ci kɔn bi tolerate. A buɔl banɛ pua̱t, banɛ pua̱t kɛ ji̱, ba moc kɛ kɛ puɔr. Bonga, ba moc kɛ kɛ puɔr. A buɔl, ba moc kɛ kɛ puɔr. Mani ita. Kɔn pua̱t kɛ kɛ puɔr, kɛ puɔr mɛ ɛ ki̱i̱r kä ŋuan. Ki̱i̱r ŋuan nɛ thi̱n ŋa gua̱ŋ. Ti ma jiök ki̱i̱r tɛ thi̱n. Ti kun ki̱i̱r tɛ thi̱n. Kä ma thiaŋ ki̱i̱r. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ puɔth mi well organized mi yuali kɛ puɔr. Ɛ jɛn kual cɔl i̱ ci gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ciɛ political puɔth ɛ jɛn puɔth in naan in nuŋ min cɔal i̱ civil defense. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n dee lar nɔmɔ, ko̱r mi ca declare against ji̱ raan. Ci la ŋut i̱ la ram kui̱ny ŋɔak. Aa? Thiec i̱ tekä Gambɛl mɔ, thiec Gambɛl mɔ, ci buɔ̱ny bi luɛl. Ciɛ buɔ̱ny, buɔ̱ny jɛ bi luɛl. Biɛ luɛl kɔn gaat ki̱i̱r. Buɔ̱ny mi wee wä la̱t ca̱rä. Ɛ nuŋ Gambɛl mɔ, ma ca wee Gambɛl ɛ yɛ lan, duŋ South Sudan. Bɛ wä thiam piny. Ruɔ̱n kɛl. Bɛ wä thiam piny ruɔ̱n kɛl. Ɣän i̱ jɛn gua̱a̱th naan ti ruacdɛ pek thi̱n, mi tëk ram mi tëk ɛ question, thiec jɛ. Kä ruacdɛ nɛmɛ direct specifically kä gaat ma ni gaat ki̱i̱r ma nyaŋ. Ɣän i̱ kɔn cual wec, cuan wecdan kɔp. Cuan wecdan kɔp. Ɣän ka̱n thuk dueli ka̱n gaat diëëli kuec mɛ, gaat diëëli kuec mɛ tin dee thiec kɛ wec mɛ däk ɛmɛ i̱ ki bi na wä wi̱neth. Ka̱n ciötkiɛn ka̱n ɔ cɔl. Lakin cä kɔn cɔl kɛ ciöt mani kɔn i̱ dap kɔn. Mi tëk ram mi tëk duɔ̱ɔ̱r, tëk ram mi tëk question, thiecä. Kä yɛn bä yɛn nyit in nuɔ̱ɔ̱ri. Cuanɛ lar wä nɛnɛ duɔ̱ɔ̱ri ba support kuac kɛ luɔt. Duŋ Gambɛl mɛ, duŋ Gambɛl mɛ. Ɛ kɔn nɛn kɛ nhiam thi̱n. Kɔn gat ki̱i̱r. Mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r more information yɔ, bi pal rɔ Kuɔth Dɛɛŋ bi thiec. Kiɛ bi thɛc pal Nyabiɛl. Luɔt ɣöö bä ji̱ luäk. Kä mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ di thiec. Ɛn thank you very much. Gattuaŋ cä cuɔ̱ŋä. Thank you, thank you, Pal Gat Kuɔth Dɛɛŋ. Cɛ rɛ kɛ mɔ cia ma thiec liŋ, yɛn nuɔrɛ diaal ɔ. Mi ca lar, ɛ comrade, Pal Gat Kuɔth Dɛɛŋ. Car yɛn ji̱ käny. Kä message mɛ very clear. Cieŋ mɛ ci ji̱ kɛ ruac. Mɛ ji̱ kɛ mɛ ca thuɔl ar kɛ kɛn. A jɛ na la dee kɔn kɔn nuɔrɛ mɛ canɛ thuɔl mɛ canɛ jɛ lat. Mɛ la pal nɛ duɔɔr. Banɛ pal pua̱ny ni kɔn. La cupä pua̱ny ni kɔn ko canɛ ruac. Mɛ ruac na kɛ ruac ruac kɛ palɛ. Dee dhɔran derɛ gɔaa kɔn nuɔrɛ. Bä jiön ji̱ thank you thin bä lar bä wee tekɛ ram mi go̱o̱r ɣöö jɛ nɛ nɛɛŋä bɛ yi thiec mi wɛŋä yɔrä kä bä ruac kɛ pal bɛ direct kä ji̱. Kä ma ram mi go̱o̱r ɣöö nɛ nɛɛ jɛn bia ben yɛn jɛ bia bä ruac yɛn jɛ. And then bɛ no̱o̱ŋ kɛl yɛn da̱rɔ bɛ bä thiec kɛ thiec go̱o̱r ɛmɔ jɛn ɛ kɛ ram ya kä lany kɛ kɔn kɛl nɛɛrɛ wur mi cɔal ɛ James Tut. James Tut ci jɛ kä request in tɛt mɛ ti kɛ mɛ dir bä thiec kɛ tɛ mɛ dir bä mathin. Ci jɛ kä request ko ci pal cɛ ruacdɛ, cɛ guɔt. So jɛ nan dee lar nɔnɔ. James ci ŋä jiɔ cɔlɛ James Tut. Tɛt pany, ta ciöördu. Ci ŋä jiɔ cɔlɛ tɛt pany ta ciöördu tɛt mɛ. James Tut is adding. Mɛ tɛkɛ mɛ dir bä mat. Kä mɛ talpundu mɛ tɛkɛ riɛk kä ɣɔn talpundu kɛ rialikä. And then bi nyɔk ɛ ciöl. Is adding kä ciɛ James Tut. Is adding James Tut ta ciöördu. Ti kɛ question, ti question thuɔ puc, lakin ta ciöördu pany but ci ciɛ nɛn kuɛ talpundu riali jɛ kä. Rial talpundu kä bi bɛrɛ bi pal bi ɛ bɛ thiec kɛ mɛ thiec nɛ ŋä kä bi ɛ ku thiec. Ku rial talpundu kä talpundu cɛ ji̱ no̱o̱ŋ gɔ̱o̱ŋä adding. Ram mi rɛwdɛ, David Lɛr, David Lɛr kä Tennessee, David is adding. David Lɛr yɛ bɛrɛ. Malɛ David. Mal gɔaa lɔŋ, mal gɔaa lɔŋ tɛ tɔŋ. David Kuɔr mal. Mal gɔaa lɔŋ neri dɛ, yɛn brother Pal Gatkuɔth. Neri ya lɔŋ. David, David mal. Ɛn mar kin ni ma. He said to you, he said to you, Thalga. Nɛ thilɛ Christmas, thilɛ Christmas, gari. Thilɛ Christmas, thilɛ Christmas. Ɛ jɛn gɔaa, okay, gɔaa. Ya, ɛn gari mɛn, ma baba ɛn mi tɔt, kä ruac ci pal lat. Ya, pal ruac ci lat jɛn gɔaa dɛ, dee rem ni kɛ, dee kulɛ rem ni jɛ, kä nɛ kɔn. Rem. Gari kɔn guac kɔn dɛ. Kɔn nuɔri mi nɛ kɔn la kɔn a lɛl a cɛn cɛn. La an a guic i dɔŋ ciɛ bi jek. Kä run jek a kɔn dial. Kuɔr Gambɛl mɛ kä kɔn ji̱ käny a cɛk. Kɛ lɔr in te kɛɛl a kɔn. Kɛ ga̱a̱ wäär kɛɛl kɔn kɛ ji̱ kui̱ cieŋ de kɛɛl kɔn nɛy tɔ̱ guɛc kɛ ja̱a̱l kä kɔn. Ma lut ni kɔn, lut ni kɔn ji̱ kɛny ma lut ni kɔn gat ki̱i̱r. Näk kɛ, a cä kɛ päl kɛ ɣöö nuääri bat kɛ ja̱a̱l kɔn. Cäŋ te mi lät kɛn kɛ la raan ala wä lät ni ɛ gat ki̱i̱r. Bat dee te ruac lat palɛ. Yɛn gat ciɛ man kɔn ni gat jaak. Nɛmɛ cɛ kɔn lot gar. Duŋ jäŋä mi cia ga̱a̱y. Duŋ bɛr mɛ cuanɛ gɛy. Nɛmɛ mi kɛn kɔr mi unite in gaa jaak kɛnɛ gaa jiök mi kɛn kɔr mi unite ni wal. Ɛ kɛl ti kɔr unite kɛ jɛ kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ jekɛ ni kɔn. Kä bar kacɛ ni jɛ kä ŋäcɛ ŋa̱cɛ ala ɣɛn. Ɛ kac kä bar ɛn ɣöö wec ɛnan di kɔn mɛ jiɛɛn thi̱n cɛ dämɛ tuɔɔk. Cɛ ri ɣöö kɔn bɔ ci kɔn lar ɣöö kä jiɛɛn. Go̱o̱r kɔn ɣöö na cieŋ peacefully. But mi cɛ lo̱k cieŋ na peacefully. Gar bar nɛ guan guan ɣɔn kɔn cɛ kɔn mɛ ca kɔn mɛ juɔc raan. Ca kɔn mɛ cieŋ jiɛk raan. Mɛ ca kɔn rɔ ca nɛ ti bi a nyuan. Ko̱r mɛ nɛ kɔn te Gambɛla ɣɔr rɔadɛ nɛ kɔn te Gambɛla ɣɔr rɔadiɛn. A ci nuɔr dhun te thi̱n. Mɛ tek kiɛn rɔ mac luɔ̱ŋ kɛnɛ. Kɛn nɔmbɔr aŋa̱c ɛn te Gambɛla. Kɛ ɣöö bä na gua̱th ɣɔ̱kiɛn. Go̱o̱r ɣöö gar kɔn di kɔn guic. Kä di kɔn lat ala ɣöö alat ni jɛn. Alat mi ca tɛɛ ciɛ mi lät bärɛ. Mi guic yɛn te Saturday pay wä. Bär cikɛ fundraising lɛl for kä live video. Fundraising mi kɛn lɛl live video kulɛ raan yor yor 1000 piny. Kä ɣä ci ɣä yɔn 1000 piny. But ɛ ɣöö kɔn kuar unite kɛɛl kɛ nɛ kɔn nɛ te raar te nanan ti kɛ nɛ kɔn te piny thɔŋ mi. Kɔ dhɔl ka luaŋ a duɔr. Kä te blame ɛn bä te mat nɛ kɔn dit te Gambɛl. Te politician ni te raan wä cɛ bi riet i̱ kɛ ɣöö run i̱ bɛ position dɛ bɛ yar. El min gaat rum mi nak kɛ nak kɛ cie mɔɔr position biɛ lɔ lel ŋu. Kä position Gambɛl position bär. Position Gambɛl kä cie position bär. Position kumɛ Ethiopia. Kɛn position kam ɣɛ ji̱ kɛ ɣöö yɛn te yɛn ɣɛ number yɛn ɛ tɔ̱. Mi thil yɛn number a cäŋ ɛ ji̱ gɔ̱r yɛ ŋu ca dee moc position kä Gambɛlɛ. Kiɛ kä region 12 kɛ li ca dee moc position kɛ ɣöö bi i̱ ci gɔ̱r i̱ tin ɛ percent. Kulɛ percent ni dee kɛ ɣöö ti kɛ na jɛn ba i̱ kul kam position. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n. Gatluak cärɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Gatluak Buɔ̱m, Gatluak kɛn Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ Gatluak ɛ governor. Kɛ gar ciöt ɛmɔ. Ca kɛ cɔl ciöt Nuäär mɛ thɔk thɔk ki kɛn ɛ pɛl piɛl. Ɛ Gatluak Tut Gɔt. Ɛ Gatluak Tut Gɔt. Gatluak Tut Gɔt. Kɛ do̱r yɛn ɛ nyieeny kɔn kɛ ja̱ŋ. Duŋ kɛn ɛ jäŋ Gatluak Tut Gɔt wi̱c. Ɛ jäŋ ni wut ɛ thɔl lɔt ya thäŋ kuec wi̱c. Kɛn kɛm kɔn ci kɔn däär thi̱n ma tɛmɛ. Bat Gatluak Tut tɛth lɔcdä jɛ kɛ mëë cɛ lät kä Nuääri diaal. Ɛ ciɛ kɔn ci keny. Ɛ ta̱a̱ David ɛ. Nam. Ɛ ji̱ kua ko duɔr mi lat jɛ gɔaa nɔ nɛnɛ. Cärɛ mi ɛ ji̱n the second person to me. Ya, go̱rɛ bä wakä dundä mɛ latdi. Oh. Kɛ cä liŋ tukɛ dɛ. Wa. Ɣän mɛ lat nɛy tɔ̱ jɛ. Ɛ ɣöö nɛy ti gɔw lat. Yes. Garɛ wi̱c ŋuɔ̱ɔ̱n wec dul a ya ŋa̱c kɛ kɛ wi̱c duɔl lat. Ca idɛ ŋa̱c kɛ wi̱c ya dap wi̱c mɔ. Mi thɛm mi ci lat. Kä la ya ŋa̱c kɛ mi cie muɔɔr tɛ̈ riɛk. Wec guur mi tɛ̈ riɛk jɛn gua̱a̱l ɛ wut ɛ jɔc thi̱n. Ci wut ɛ ɣöö i̱ ca idap ɛ la dho̱o̱l. Wut ni lät ko. Yes. Lät di. Lät wecdun. Akɛ la, akɛ.